thango joda swlaijago. Mol lai mol thango joda swlaijago. Chini kamini mung hwnkhe 17 Golaghati ni bisingo kwlaio, Purbo Jarol Basai, 1 number ward, ADC village. Para hwnkhe? Para hwnkhe Dukhiya Kobra para. Nono bahai khe o lama hamya twi no himwi tongkha gari rok. Dongor chini belai belai khe hambai. Tini obo hai chini dukho durdosta je himwi tongmani lama bobo hai behal obostha kwlai tong, o mangpili no tisai lukurok no kisa phunukma mani plus chini je lamani PWD office ni borok chini o lama no phai nai phiya, o lama no tini nai nai sito o social media ni bisingtwi phano. Bwskango tongo chini Dukhiya Kobra school, chini o lama hwnkhe Khairpur under ni kwlaio, yang khe Srinagar, Anandanagar. Chwng onek din dhore nai nai khe chini oro sorkar phaio, thango phaio, laisuo. To phano chini o lama him tongmani bahai khe chini o elakar basi choli tong, a kosto no khe phano jachai khai naiya. Tini aboni bagwi bachai sana nangkha. Norok nugwi mankha na, tini bike kaisa laina thangkhe bobo hai obostha. Tini auto kaisa laikhe bobo hai obostha. Erom somoi aswk betime rogo obo hai poito wngjak kha je auto malkhungni bisingo silencer o twi habwi gari poito bakhagwi off wngwi choli maya, obo hai obostha wng tongo. Bike hwnkhe to sana se kok kwrwi. Watwi jora hwnkhe kom se kom 2-2.5 foot twi phaio. Abo swk khe laisima tonglai hwnkhe plus tei kaisa bwskango chini main school tongo. O school o chwrai rok himwi thanani, laiswi thanani kunu subida kwrwi, bongni school ri poito siwi borok chwrai rok haikhe school phaima tongo. Obono naikolnai chini lama PWD ni chini Old Agartala ni jara o lamani twiwi chongjak tongnai rok borok chwngno o lamano kisa bwskango puja tongo, oboni swkang kisa chwngno choli drop je sorkar achuk tongnai chini Khairpur under ni bo naina wngthok kisa chini 17 Golaghati ni MLA rok borok bo naina wngthok, aboni chini jonogon chwng gram basi elaka basi chwrai khonai okra chakra obono naio. Nini sinimung khe sir? Ani sinimung hwnkhe Sudip Debbarma, East Jarol Basai, 1 number ward ni.